Bo ta kana ku yen pregunta di beisbòl den bo kabes? Dikon nan a laga bo hungadó favorito riba banki? Òf dikon tin asina tantu kambio den e reglanan di beisbòl? Wèl, nos tambe. P'esei nos t'ei pa dialogá, interkambiá ideanan i opinion i tambe kompartí echosnan riba tur e tópikonan relatá na nos deporte preferí, kuminsando na beisbòl lokal te internashonal i botando spòtlait riba nos hungadónan. Stel bo bate, stel bo kasko, paso ora di bati a yega. Bon bini na Base Yen Podcast. Bon bini na un bia mas na e podcast di beisbòl na Papiamentu. Un danki na tur esnan ku ta skucha nos via nan streaming dienst favorito, Apple Podcast, Spotify i tambe e kanal di YouTube Falki Deportivo. Awe trobe nos tin Clinton, Leo i tambe Amil. Rumannan, kon ta bai? Bon, ki tin yabe? Kos ta bon? Nos ta e bek atrobe un bia mas un otro edishon nobo di Base Yen. Mi ta kere e edishon aki un tiki diferente, pero kargá ku notisia, opinion, komentario. No sé, broer. Ki wega? No sé, no sé. Feliz weekend. Feliz comienzo di siman pa boso. Sí, thanks, man. Awe trobe nos ta bai debatí, interkambiá i tambe opiná riba diferente puntonan ku a sosodé den beisbòl e siman aki, tantu na Kòrsou, Hulanda i tambe na Merka. Nos ta bai yendo ku ku MLB, mira ku un par di team ke ta bai dunando bon bataya. Red Sox ke tu bai na kabes di American League East, Giants na kabes di National League West sorpresivamente i tambe Kansas City Royals. Bon, pa pa awor aki bo tin un par di bo tin un par di team ku ñuene no a spera ta na kabes. Ami ta wak e MLB awor aki di otro un banda, mirando ku un tópiko ku nos a toka eigenlijk siman pasá kaba, ku bateadónan ta batiendo. Major League Baseball a kaba ku un averahe di dos trinta i dos pa luna di aprel, ku ta kual ta un di e averahenan di mas abou últimamente. Anto aparte di esei Fayonan garafal di di empirenan ta keda tumando lugá tantu den riba tereno komo review. Mi ta kere MLB tin ku hasi algu pasobra e ta e ta kitando smak di e wega. Esaki rondó lo mester den mi ambiente e ta un tiki notabel kaba ke meni ta algo mester tene kuenta e e e kritikanan ta ei konstant riba medianan sosial ke meni MLB tin ku hasi algo e ta birando un kos ridikulo na modo di papia. Sí. E ta flet, e ta flet, e ta flet tur e wega, wa. E ta, e ta, e ta kon kita e, e gana di, di sigui hasi e por ta e wega ta un wega basta competitivo no no nan mayoria dje weganan ta competitivo caba pero awoki tur hende ta un pia den un pia afo ke men cada un cada un win ku bo por haña pa bo stabilisa e ta e ta bai kosta bo si si Empire no ta no ta kantando e weganan manera mester ta. Si e ta destrusi e wega tambe no paso tin cierto wega bo ta mira hungadonan ku ta kambia full full e wega. Sí, sí, hugadanan bo bo ta tin juist hugadanan rallynan ta wòrdu matá riba riba hugadanan aplikashonnan di regla. Eigenlijk bola ku strike tambe. Den weekend ta Oy! tin den Oy! weekend ta tin un par di call keme e gai Melanson tabata tira mi ke men di tres bala for Sí. for di zona. Tur tres strike den momentonan crucial. Ke meni e manera cu bo ta bisa Remy corectamente e ta desluci e weganan completamente. Sí. Ya, vamos a, vamos a kita bira Kiko. Pero ya, pa mi ta ainda sacando e callnan di umpire. Tin cierto team dunando bon bataya, Giants, ku ku nan staf abridó enkabesá Un pa dje pa miyonan den beisbòl. sí ta mi un dje miyonan ta ainda. Sí, anto bo tin nos bai bèk Liga Amerikano bo tin Kansas City Royals ku ta hungando tremendo te ainda nan tin nan staf abridó hasiendo tremendo trabou nan relevistanan tambe ta hopi bon wantando weganan pa nan awor aki ke meni. Por ta den silencio e guy Duffy pichando hermetico. Ke men di nan ta tin un tremendo luna di april. Mi ta spera ku nan por want'é asina aki. Of en principio mi no ta verwagt nan want'é, pero ya bo semper bo ta bai pa e tipo di teamnan chikitonan aki. Nan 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 bo sa nan profilá entre e ekiponan ku ku por klasifiká pa playoff. Dus Ya, como equipo completo nan ta nan ta haciendo un tremendo bou tremendo trabou y ya, mirando cu e favoritonan manera White Sox cu Twins aki ta cocochando nan ta nan ta sigui dilanti. Te kere e luna di mei lo ta un luna hopi importante den e division aki. Segun mi White Sox ta haña Twins 6 B, nan ta haña Royals 7 B, dus den un division asina aki mi ta kere e luna di mei tog bo bo por crea un tiki distancia den e teamnan. Anto mirando tog keda pareu distan bo por tene. Dus eigenlijk ta hoor ku nan ta bin haña e testnan mes. Sí, awor e testnan ta bini wak ku a bo wanta e e e kabes di divishon. So ya Boston tambe un gana un tremendo beisbòl. Nan a gana deGrom, e serie ku mi ta tin pa serie di siman. Nan a gana deGrom un pa nada. Sí, tremendo wega. Tremendo. Enton mi ta bolbe bisa, ta manera ta Mets mes ta koni deGrom, bo sa por yuda e homber. Homber, en serio. No, pero Mets, Mets, inter Mets bo tin wak su drecho. So, e gaya na yung ke ba, manera, siman pasá mi bolbe bisa, tur hendenan ku bo ku bo spera di nan pa nan hasi algu den den e team ku bo ta bisa e e off season moves nan ei. Bo bo ta bai mira su fruta un tiki un luna despues bo ta spera ku bo ta mira e frutanan slow pa mi ke tu bai anto segun mi den siman einan tabata mi a mira un gai ta komentá un gai Steven A ta komentá ku bo a paga Lindor tres kuarenta i piku segun mi tres kuarenta i piku anto e no ta bezig ta duna bo nada nada ègt na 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 plato e tin hopi konosementu e ta yuda e ta yuda defensivamente e ta yuda e ta yuda sublime pero ku e bate slow ainda anto E ta, e ta, e ta, e ta, e ta, sa, e ta, e ta, e ta pone, ku bo ta mene, yen vraagteken trae mets awoki, na mi parecer no. Inversion ei bo ta verwacht mas ku un, un, un guante solido tambe mi ta kere. Hasta, hasta bua kuminsá kai na New York e a kaba ora ta bin bati, dus Si su mes fanatico nan. Sí, conociendo, conociendo fanatico di New York, nan ta hopi exigente, nan, si bo no ta batiendo nada, sa kaba. Mesora bo ta tende, mesora. Mesora, mesora. Pasando Ah, e e expectativa ta cu e lo los. Ta tin comentarionan cu ya, nan ta bay mas diep bisando cu mayoria bia de luna nan friu e no ta bati masha. Dus ta verwacht cu ora bira un tiki mas cayente lo su bate tambe lo lo los un poco. Cual esey hopi bia ta normal pa un average major leaguer. Dus ya, ban wak. Ban wak si e por logra los. Mi ta kere e tin e abilidat pa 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 los. Mi ta kere ku e team ta asina preokupá na pa kuné. Pero ya, manera Emilio a bisa, bo hasi un invershon asina bo ke mira resultado. Dus y ya, ta semper bai e ta keda un otro liga, anto ya tin un periodo di ahuste tambe hopi bia e banda. Sí. Nos ta bai mesora aki tambe riba Acuña y Vladimir Guerrero den e serie ku tin tumando lugar e weekend aki. A mira Acuña dal no rong. Acuña dal no rong, Vladimir Guerrero tambe batiendo bon. Ya, dos, por misa e futuro MVP nan di e liga aki mi ta kere. Sí, sí, ta sigur. Bo wak nan bati gewoon bo ta sinta aprecia nan, bo ta mira e madurez di nan tambe. Manera mi a menciona un par di, segun mi ta den edicion prome cu e ultimo, caminda cu Nan a bai dilanti den nan approach na plato. Nan no ta bai riba bala malu fácil mas. Mi a wak un par di turno di Vladimir por ehèmpel, kasi riba sero bola dos strike. Kon e ta tra tra yega tres i dos, haña su base riba bolanan. Nan ta trata nan a trata na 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 pisk'é, tira sliders kina djafó riba plato laga e sigui bai mas den bola. E no ta bisa swing riba e lansamentunan. Ke meni e madurez ta ei, no trata pa ser nada skin djaden pasobra e ta dal un mata. Mi ta gewoon, bo ta gewoon aprecia. mirando e dos batidónan aki, paso Paco Acuña tambe ta mesun kos. Ke men, nan ta bezig ta pick nan spots bon, nan ta wardando nan lansamentunan bon, anto nan ta hasiendo kontakto hopi hopi duru. Mi ta kere sigur Vlad, loke mi a mira delaster, e ta tin mesun tantu base por bola e aña aki ke ta tin aña pasá, den mitar dje weganan, anto mitar dje ponchenan di aña pasá te ainda. Dus e, e. Te ku mi no sa ki wega, ome ki tin 51 total bases kaba. No, gaña, 51 total bases no, 51 bia el a yega base kaba e aña aki. Yani, imagina bo, nos ta papiando di luna di aprel so. Esei ta un kombinashon di tur e base por bolanan, anto e e e bianan ku el a konektá i yega base, horon, etsetera. Ke meni su on base percentage tambe ta te aya. Ke meni tremendo luna di aprel, tremendo komienso di temporada. Mi ta kere, manera mi a bisa, nos ta kuminsá mirando e Vladimir Guerrero ku tur hende a verwagt dos aña pasá. Sí. Tambe MLB a saka un lista di e early MVP nan ranking. Mi tin esun di Liga Nacional cual number un di wòrdu di rank ta Ronald Acuña, number dos ta Jacob deGrom, number tres Bryce Harper, number cuatro ta Justin Turner y number cinco Fernando Tatis Junior. Y esun di American League ta Mike Trout number uno, JD Martinez dos, Ohtani di tres, Buxton di cuater y Yermín Mercedes di cinco. Ami mi ta ok ku ku esun vooral di Liga Americano, esun di Liga Nacional si mi no ta haña Tatis mester ta einan. Ya, atrobe pa ami Tatis ta wòrdu di hype hopi, anto wak si bo wak un produkshon ami no ta mira pakiko awor aki anto e mester ta riba e ranking ei. Awor ki bo di ki averahe dos 46 Shete ora un mi ta kere tin hopi otro hungadó ku òf pitcher ku a hasi tremendo trabou ku ku por ta na su lugá awor aki. Manera ami ta kohe un ehèmpel di e guy Corbin Burnes di Milwaukee Brewers por ta einan awor aki. Un tremendo pitcher den su último salida so el a wòrdu Duru, un tiki duru di dal, Kessler a permiti kuater karera kontra Chicago Cubs, pero all by all prome ke ke ku prome ku e wega ei su ERA tabata kiko 0.53. Ke meni ku e e mal prestashon i mes ku kontra Cubs el a bira 1.53, record dos i dos, pero ya record nos ta por bai wak deGrom tambe no moli papi. Ke meni mirando e manera ke tin ta profila e falta dos ponche pa yega Kenley Jansen ku e rèkòrt di mas tantu ponche tirá sin niun base pro bola pa kuminsá un temporada, e ta seki yega esei. I men, mi ta kere e lokualnan ke tin ta hasiendo ta hopi mas grandi ku Tatis Junior ku awor ki bo ta pone Tatis ku e averahe ke tin einan. Ke mi e pide mi no ta masha eens kuné. Bo misa ta e serie kontra di Dodgers el a lanta bati bon a bisa el a kima cuanto ora el a kima den e serie sei cinco mi cinco cuatro Cinco, cinco cinco ora pa seis. Sí. Cinco, cinco. Anto, Cinco. ademas Dos, dos, dos den diferente dia, anto segun mi loke riba djadomingo capaz si tambe Tambe lo ta gana. Sí. Sí, a pesar de Cinco la esei gana. e tin 10 error den e luna di april Sí. cual ta hopi Pior pa ainda. hopi pa un shortstop. Sí, dus kon balor, kon balioso e por tabata ta den luna di april pa Padres. Ke meni, ya. Ah, no, Sí. pero mi ta mane, mane, mane bo ta bisa si, ke men MLB mester, mester, mester keda ku mane fanatikonan tambe, ke men bo tin bon por pone ken ku ta riba e lista. Bo, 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 bo ta pone un hende riba e lista ei Pa pa, complacer. pa, pa, bo keda ke ku e view, e, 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 e views nan mi ta kere. Ah, mi ta asumi anto. Pa Ke men complacer bo por pone, fanatikonan. bon, Paso el a nan ta nan ta des descarta e e e errornan ei awoki bisa gewoon paso e ta e ta bes ta perform den e weganan di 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 ku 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 bo ta bisa tin hopi ratings pa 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 hopi hende ta wak nan ta pone riba ami ta asumi esei ta gewoon ami loke ami ta kere paso si ta asina ei Corbin Burnes mester ta riba na modo di bisa. Of tin otro, tin otro hungadó tambe ku bo por wak, si nos por bai wak den Chicago, no Chicago, San Francisco Giants, bo tin un par di pitcher ku ta hasiendo tremendo trabou tambe. Ke mene, Tin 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 otro hende ku mi ta kere por bin na lugá di di Tatis Junior. At least pa luna di april. I mean di mei, juni, depende kon e sigui, mi ta bisa bo fine. No nada kontra di Tatis Junior, pero e momento di april aki mi ta kere por ta tin un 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 otro un hende pa pone na su lugá. Bon, tambe nan saka e team of the month. Tira un bista riba e team of the month tambe. Nan tin Kelly di Diamondbacks como catcher. Primera base bo tin Vladimir Guerrero Jr. Segundo bo tin Solak di Texas. Shortstop bo tin Trea Turner di Washington. Tercera bo tin Turner di Dodgers. Pitcher ta deGrom. Den right bo tin Acuña, center Trout, den left bo tin Winkler y Yermin Mercedes como DH. A mi ta kere over het algemeen ta bon. Over het algemeen. Turner ta bai tog riba Tatis. Sí, bo ta comprende? Anto Turner, Turner, mester wak Turner bon. Turner den su ultimo 162 weganan ta batiendo riba 300, 313 si no ta erá. E tin 31 horon, e tin 38 base robá. Den 162 wega eigenlijk ta un MVP caliber um, produccion e cos ei ta. I mean, e, e homber aki ta bezig ta desaroyando birando un hungador completo tanto riba tereno como um, na bate. Uh, dus atrobe ta manera Mil ta bisa, bo tin un Trea Turner pone einan, pero bo tin Tatis Junior como MVP. E, e, e balansa no tin. No ta mingo, no. Bon, nos a wak kon ta bay desaroyá den ora luna i mei aki, si e ta keda e rankings e ta keda mesun kos òf e ta kambia. Mi ta pasa mesora tambe riba nos hungadónan lokal den MLB e siman aki, kuminsá ku Ozzie Albies ku tin nuebe hit den e siman aki den kual kuater doblete, un horon, sinku RBI, averahe subi na 2.37. Mi tin El cabe dar un cabe dar doblete hoy tambe. Sí, den wega di awo ku ta tumando lugar awor aki. Um, Didi Gregorius ku a wòrdu di sideline pa motibu di Covid, pero na, na tabata sospechá ke ta tin kontakto, pero e ta tur kos ta okey. E tin dos hit. E siman aki un doblete, un RBI, averahe 2.71. Jonathan Schoop e siman aki tin tres hit, un doblete, un horon, dos RBI, averahe 1.25. Profar ku tres hit, un horon, dos RBI, averahe 2.53. Simmons ku un hit so, kual den un doblete, un RBI, averahe 2.71. Xander Bogaerts ku tres hit, dos doblete, un horon, dos RBI, averahe 3.33. I Kenley Jansen a tira un wega so, e tabatin un ponche, un hit, así ke a pèrdè wega den extra inning tambe. Ayer el a picha, um, ayer así. Sí, el a picha. Uh, just sabra. Um, e tira un inning, un base de bola sin no Ok. Bon. Pero, sí, so ayer ta, um, eh, ya sabra ta un otro guy para ver, un guy novato para ver. Ok, si tabata performance di nos muchanan. Amil, bo tin e power rankings tambe siman aki pa nos? Sa, Power Rankings atrobe of te, te dia 29, bo tin ketu bai Dodgers na promé. Uh, bo tin San Diego na dos, tin Oakland na di tres, ku tòg ta tin un resurgence basta, basta bon, despues di sali pèrdè basta pa riwega. Despues bo tin Boston, uh, Giants na di sinku, Brewers di seis, White Sox di shete, Royals di ocho tòg. Tampa di nuebe, ku Tampa si ya e ta difísil wak awaki, pero e no ta pintando masha masha bon. Eens, eens ku bo. Kon nan ta bayendo te ainda. Sí, nan ta un kayente un friu. Anto Mets di dies. Ya, anto vooral den AL East ei mirando con Yankees toch ta picking up the pace, bo tin Boston ta hungando bon bala. Toronto tambe ta, ta ya, nan ta, nan, nan ta peligroso. Yeah. Sa si esaki si ya Ama ka ta ba, entiende? Springer bin back tambe no. Bin dal dos horon ayer. Juist. E ta bai bira pertá pa Tampa. Sí. Sí, e ta bai bira hopi pertá pa Tampa. Hopi pertá. Ami ta, ya, mi ta kere pa, pa Blue Jays, nan abridó mester ta un, nan abridó nan mester ta un tiki mas stabil. Nan sintiendo falta di Ryu. Ryu awor aki. Pero mi ta kere ku Ryu bin bek, segun mi Schumacher tambe ta leshoná si mi no ta erá. Pero si e gainan e bin bek, mi ta kere si nan hang on, keda den kontienda, nan mester, na mi opinion, mester hasi un kambio pa un pitcher, un pitcher abridó mas, pa nan por sigui kompetí pa final. Awor aki mi ta kere nan ta pasando den tèst, tèst nan profundidat, pa lokual ta picheo, kual ta importante pa nan tambe, pa si nan ke bai kompetí kontra di un Yankees awor aki. Pasobra un hopi dje teamnan no sigui bisa kaba, profundidat ta konta. Anto si bo no tin profundidat, bo bo por keda hang around hunto ku e team grandinan ei. Bon, nos ta sigui wak den simannan ku ta bini tambe riba e Power Rankings. Leo, bo tin resultado di hoofdklasse ku su opening day a kuminsá e weekend aki òf djaweps. Djaweps hopi wega para tambe motibu di awaseru nan. Ya, ya. No, den e weekend ku a pasa nos tin ku bisa gewoon ku Neptunus a pasa un basora riba e tip, riba e ekipo di Storks. No no spera nada otro. Bo tin HCW ku a gana dos wega kontra di Twins tambe den e weekend ku a pasa. Amsterdam a gana unu i a pèrdè kontra di Hoofddorp ayi awe. Anto bo tin esun di DSS kontra di Quick a gana djasabra i nan a gana awe tambe. Nan wega di djaweps a kanselá. Anto eseinan ta tur e e resultadonan di e siman aki. Ke men. Mi tin gana di bai bisa e e e scorenan paso bosan ta bosan ta puntra si ta wega di Little League ta tin, wega di softball ku konai anto ta keda nechi. Ta keda nechi. Ta keda Pero eseinan ta e resultado di e siman aki pa hoofdklasse. Nos tin ku bisa tambe ku den segun mi ta den siman di mei, prome siman di mei aki overgangsfase tambe ta kuminsá, segun ami. Pero mi tin ku check esei ku mi brother Choco, pero Choco aki no ta den sintonia, hombre. Choco ta keda bula pipa. Sea, hombre. Bon, pa ya, pa otro noticianan ku nos tin, nos a bai tuma kontakto tambe ku Fali Girigori, pa nos pasobra ta tin reunion general siman pasá di Febeko, i pa mas sa mas akontesimiento di loke ta pará ku Febeko i tambe e teamnan. Sí, nos tin akinan Fali Girigori di representante den direktiva di Santa Rosa Indians ku tambe ta esun ku ta representá su ekipo den reunionnan di Febeko. Fali, bon bini na e programa, e podcast di Base Yen i kontento ku bo ta ei. Glendon, felis ta riba bo, Leo, Amil, Remy, bosan tambe. Un placer di ta den bosan programa un rato asina aki. Yeah, thanks. Fali, den comienzo di siman cu a pasa ei, nos bosan ta tin reunion di directiva pa locual trata di Febeco pa wak con ta bay cu continuacion di campeonato. Ya, Despues di esei nos a ya a sali den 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 media un un relato di kon a bai. Nos kuminsá promé ku e parti di kampionato. Bosnan ta tin un par di regla ku òf a keda presentá na bosnan. Kon a bai ku e pensamentu di e ekiponan? Manera mi a komprondé ta tin regla di draft, ta tin regla di hungadónan ekstranhero. Anto segun mi ta tin un mas ku ora ki no ta mi no ta kòrda pero Esun di ta tin trade. tres ablief? Esun di trade. Esun di trade, si. E úniko ku bo sa bai di akuerdo kuné tabata pa esun di di trade pero adaptá di loke ku e e direktiva a a trese dilanti. Kiko kiko bo por bisa nos di e pensamentu di e ekiponan rondó di e reglanan aki? Bon, cliente, loke mi por bisa bosan ta ku ami kuminsá den volgorde pa loke ta ta e regla di estranhero, bo sa kaba ku tin basta un par di aña ku nos no ta hungando beisbòl na Kòrsou ku hungadónan importá, estranhero. Bo komprendé? Esei ta ekiponan mes a bai di akuerdo ku esei. Bou di kondishon ku ta evaluá e kos ei kada ratu òf tur aña di nobo segun ta sinti nesesidat p'e. Bo komprendé? Anto na e momentonan aki FB a kuminsá presentá esei adilanti, mirando ku prátikamente fei 2010, ora struktura estatal di pais Kòrsou a kambia, prosesonan pa bo bin ku un adó for djafó a bira muchu mas kompliká ku ántes. Anto einan bo ta tin abo ku un situashon ku tin ora ta bini ku un adó komo turista. Di sierto pais ku no ta rekerí visa e por drenta un den bo kampeonato gewoon inskribí i drenta hunga. Otro nashonalidatnan ta ten ter un rekesito mará na dje ku bo tin ku regla pèrmit, aval di federashon, regla seguro. Ke men ta ta tin un diskriminashon ke ta ta poko diskriminatorio, laga mi pone asina. Sierto pais por drenta fásil hunga, sierto otro no. Bo komprendé? Anto i nana mi ta kere abi un paro na esei ku fecha di ei no ta tin importado, asuntu di importá hungadó for dje afó. Anto kada bia ta bin e proposishonnan, pero kontinuamente ekiponan den mayoria ta opta pa no hunga ku stranhero. E opinionnan ta miksto, naturalmente, sentimentonan ta miksto. Tin hende ta pensa ku hungadó stranhero ta subi e nivel di nos beisbòl i hasi e beisbòl mas atraktivo. Tin otronan, den kaso di nos, nos ta evaluá i nos ta mira esaki aki, wak, mi ta kere Nos pensamentu ta diferente. Nos ku ta kontra djisé i ta preferá ku no. Ami splika bo dikon tambe. Mi ta kere nos beisbòl di Kòrsou ta produsí mas ku sufisiente talento na hóbennan ku ta prospektonan pa nos beisbòl. Anto e hungadónan ku nos ta importá for dje afó aki, unu, nan ta kita playing time for di bo propio hungadónan lokal. Dos, nos tin e tendensia ku nos ta bai usa nan muchu mas tantu ku nos hungadónan lokal i nos prospektonan, poniendo ku nos ta tene nos prospektonan atras den sierto sentido, pasobra ora bo tene te bo ta keda usa. Pasobra ta ganamentu ta bira e kos importante, anto bon ke hasi ñutro eskoho, ke gai bo pichi pa bo tur dia, bo ta leka pichi pa bo tur dia. Anto ta esei ta un realidat di e kos aki. Aña pasá, pa mi bai mesora riba kampeonato di aña pasá pa ku asuntu di hungadó importá refuerso si òf no, ta tin un desaroyo ku pa mi ta hopi positivo, ku mi ta tende masha poko hende ta para ketu na dje i komentá riba dje. Mi a mira un kantidat di hóbennan supstansial di tur ekipo un tiki a haña oportunidat i a hunga beisbòl den doble A i tambe hubenil, sierto kaminda hasta den klase A tambe i duna un bon presentashon. Ta tin varios di nan a partisipá tambe den ekiponan ku tabata ta den kontienda di playoff i mi tin ku bisa a hasi tremendo papel. No di nos organisashon so, sino di tur e otro organisashonnan tambe. Anto mi ta kere e e persepshon di stranhero e por a bira un manera un, laga mi yam'é, un sindrom ku nos ta pensa ku ta stranhero ta yuda nos hasi e mihó papel den beisbòl na Kòrsou, anto nos no ta di akuerdo ku esei, absolutamente no. Pero Farley, bo no ta haña si ku e hungadónan ekstranhero aki por yuda den preparashon di nos hungadónan lokal òf dikon di un manera por ta un tiki mas na un nivel mas haltu di preparashon pa weganan? Kua di weganan bo ta referí? Wega lokal mes òf weganan di beisbòl lokal? Beisbòl lokal. Ami lo mira asina aki, Clinton. Ami ta kere loke nos tin ku hasi riba e tereno ei, bai invertí den stranheronan riba nivel tékniko i di maneho, anto einan nos ta prepará tur hende. Bo ta kuminsá kuné for den bo liganan di Senior League òf mas abou si bo ke, bini ariba kuné. Ban papia di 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 importá òf di trese téknikonan estranhero pa yuda den nos beisbòl, pa yuda nos mes hendenan komplementá nan mes, nos mes peloteronan, nos mes prospektonan, anto nos mes, pasobra aki rato no, tur e refuersonan ku nos ta bin kuné den nos beisbòl ei, pretendiendo ku ta subi nivel di beisbòl, ora nos bai ku selekshon afó, niun ponga pa bo, ni niun no por join bo. Komo ne? Si bo a desaroyá bo batey un tiki mas pone na un mihó nivel, Bo picheo a keda débil tòg? Kual ta e parti ku nos tur ta di akuerdo kuné ku nos beisbòl ta e parti mas débil ta parti di picheo. I mi ta kere esei tambe ta debí na un maneho ku nos ta bin ta hiba ku hóbennan gradualmente segun nan ta skapa minor league, junior league, senior league mi ariba. Little league tur hende ta bati i picha. Narmate ku e nivel dje wega ta subi E kos ei ta bin kambia. Bo tin ku bai opta pa bo skohe den e lokual ku ta bo mihó habilidat i ku bo por desaroyá mas mihó i yega mas leu kuné. Anto kiko ta pasa? E deseo pa bati tin ora ta pone ku hopi di nos hóbennan ta opta i e tékniko i kouchnan ta bai di akuerdo ku nan tambe pa laga e picheo kai òf e picheo ta bira mediokre. Nos ta keda focus riba bateo, anto esei ta mesun hobennan aki bo ta sigui haña ta stroom dor bin den bo liganan mas ariba, anto esei ta keda un problema. Ta p'esei, na lugar di bin buska hungadónan estranhero, ami ta kere di traha un traha un plan pa nos bini ku téknikonan estranhero. Pa mi no desviá, mi ta mira e ta pasa den otro ramonan di deporte tambe awor aki, kaminda ta bini ku téknikonan. i preparadornan físiko pa yuda den áreanan ku e deportenan mester. Mi ta kere den beisbòl no ta otro. Mesun kos e mester ta. Ok. Dus esei tabata e parti di e estranhero. Kon kon a bai ku e parti di kambio, anto tambe e e e e parti di draft? Bon, e parti di overschrijving ku ta nan ker hasié un sistema di trade, awor ki laga mi hasi Kaminda en prinsipio e proposishon tabata ta pa te despues di promé ku e último wega promé ku All Star Break, bo tin posibilidat pa ekiponan trade hungadó onderling ku otro den akuerdo mutuo, anto reglá a base di afspraaknan duidelijk di bestuur di clubnan ku otro i no hungadó ku bestuurnan onderling i e tipo di kosnan straño ku bo ta ña bo kuné. Pero e tin chèns di trese un tipo di kompetisi vervals en dado momento, bo komprondé, den nos kampionato. Anto e ora ei e proposishon kontra proposishon di miembronan a bira pa nos gana nos Masiele te ku na sea final di e promé buelta, e tweede overschrijving, ku nos tin un trei, nan ke yam'é awor, lo bira òf un tersera parti dje kampionato. Dependé tambe kuantu wega bo ta bay hunga pasobra te ainda no tuma un desishon konkreto kuantu buelta e kampionato lo ta. Febeko a bini ku un proposishon, miembronan a bini ku un proposishon. Nos a keda pará nèt in between, pasobra nan ta wara wak kiko e situashon ta bay bira awor aki, sigur despues di mañan kiko ta bay pasa ku e situashon di covid i e pandemia na Kòrsou aki, pa wak kiko por. Pasobra di otro banda mi por komprondé Febeko no por bay hinka su mes, ni miembronan no por eksigí di Febeko ta binka su mes den gastunan ku nan no por karga mañan. Manera ta iresponsabel. E otro un kos ku tabata tin, draft. Di parti di nos organisashon, manera ta konosí for aña pasá, nos no ta ta di akuerdo ku e asuntu di draft. En prinsipio asta e promé reglanan di huishoudelijk reglement di di Febeko ta indiká bo ku no ta permití un gadónan profeshonal partisipá den bo liga. Anto aña pasá mayoria ekipo a opta pa hasiele, salvo dos ekipo, nos ku otro ekipo mas a opta ku nan nos no ta partisipá na esei, atrobe pa kasi mesun motibunan. Mi ta tuma un hungadó draft ku ta profeshonal tijdelijk pa partisipá den mi ekipo den weganan di Febeko. Anto mi ta laga mi mes prospektonan, mi ta duna nan ménos playing time, mi ta buta nan un kantu tanten. Ku e konsekuensia ku no ta tur hóben tin e mesun doorzettingsvermogen i e disiplina. Nan ta desviá, nan ta keda chunga bala, nan ta disidí na longu mai e kohe pasobra e gai ku bo ta usa komo draft ei ora e haña un señal di su ekipo internashonal no ta bai, esei ta su prioridat. Bo comprende? Anto ora bo tin me busca bek esun cu pa buta un canto un par di tempo ey, of cu pa kita playing time fe dje pa bo duna un otro. Anto e proposicion di Febeko ta ta dado momento hasta pa wak si clubnan ta bay di acuerdo pa aumenta participacion di e hungadornan aki den e liga, den nan equiponan respectivo aki. Nos posicion tabata ta simpel cu aña pasa nos tabata contra dje cos ey, nos no a participa den dje atol, ke men aki nos no ta ni tuma parti na dje. Pero aki nan e cos ta bini awor. E kos aki en prinsipio tabata ta pa aña pasá so. Ok. Un par di ekipo mi a komprondé di Febeko ku a hasi e petishon pa si tin espasio ku e hungadónan por partisipá den liga. Nan a bai di akuerdo ku esei i nan a tende un draft. E punto tabata ta tambe ku pa evitá ku na mitá di kaminda tur hende ta kambia di pensamentu ora e kos kai na bo fabor òf e kai den bo kontra òf e no ta kuminí bo, Tabata a hinkele den huishoudelijke reglement pa nuende no tin ku haña niun nachtmerrie mañan drumi lanta anto disidí ku awor mi ta bay protestá, krea problema, e kampeonato ta para, kosnan ta stagna. Pero e tabata ta pa aña pasá. Mi no sa di unda si a sali e pensamentu awor komo si fuera ku el a bira normal anto nos ta ban sigui kuné te ku ta bin ku proposishon pa amplia partisipashon di nan. I nan nan esei a sigur i tin mas organisashon a sugerí Febeko e wak e no tulonan i wak e kosnan di aña pasá. Pasobra ora ki ta fásil pa nos bisa no kor pasobra e tin kade bai sòrg di reglement. Ta bèrdat, pero eigenlijk e kos tin wòrdu teruggetrokken i saká afó normal bèk pa motibu ku e afspraak duidelijk tabata ta ta pa aña pasá. Esei e punto ta duidelijk riba esei. Esei ta ku nos a pasa riba dje siman pasá. Dus esei a pone ora ku e draft a kai afó, anto ku e parti extranhero. Ku eigenlijk si bo wak bon e draft, manera bo ta splikando e draft. ku e parti ekstranhero ta kasi similar na modo di papia, segun bo bosnan pensamentu. Sigur ku si, e ta praktikamente mesun kos. Nada kontra di hungadónan di draft aki, ta nos hungadónan lokal nan ta ku haña oportunidat pa sigui un karera profeshonal eseinan. Nos ta gun nan, pero bo reglanan anterior di Febeko tabata bisa bo ku una bes un hungadó ta profeshonal e firma, e no por partisipá mas den bo kampeonatonan organisá bou di Febeko. Bo komprondé? I mi ta kere ku ta kosnan pa nos pensa riba dje. Mi ta di akuerdo i manera mi a bisa semper, bo mes ta tuma ku nos ta papia hopi over dje kos aki, bo tambe ta ta den Febeko antes, mi tambe ta ta miembro di bestuur di Febeko antes. Nos tin ku kuminsá analisá kambionan ku nos ker hasi ku beisbòl di Kòrsou den kuadro di nos realidat. Komprondé? Den kuadro di realidat di nos beisbòl aki na Kòrsou. Mi no ta kere ni laga ni laga tur kos keda outdated manera sinkuenta, sesenta aña pasá. Nos tambe tin ku wak kaminda nos por adaptá i desaroyá e liga pa bai dilanti. Pero den mesun rosei kada kambio ku bo ta hasi, ku dos dede na sinti, mester nifiká ku, hey, e kos aki ta fit den nos situashon. Okay. Mi sa e, e ideanan ambisioso ku tin, e visionnan ambisioso, mi por, mi por komprondé esei, pero laga mi bisa ku un stappenplan hopi bon organisá i definí riba un plano di un trayekto por ta di diesinku, binti aña i ku fondonan nesesario, nos por kana trankil yega na nan. Nos no ta bai yega na nan djawe pa mañan. Ah, sí, sigur ta algo bo tin rason. Dos pregunta mas, Fali. Promé, na unda e ekiponan ta pará? Nos a toka e parti ei un ratu, pero na unda e ekiponan ta pará pa ku kampionato? Kiko ta e deseo di e ekiponan? Bon, deseo di ekiponan pa gran parti ta pa por hunga tres buelta, partisipá di ku tres buelta di kampionato. Di mes Febeko a presentá un otro alternativa, un otro opshon ku nan a bini kuné di dos buelta i un buelta di round robin. Anto esei ekiponan tin poko problema kuné i mi a komprondé aki aya tambe di sierto sponsornan, pasobra e kantidat di weganan ta hopi diki ora. Mi por komprondé esei, pero tin ku bai konopá kinipi i wak kon ta hasi ku den e totalidat aki, kon ta yega na un kampionato responsabel i tantu pa Febeko i pa e klupnan, pasobra e kon aki ta enserá hopi gastu i pa dado momento bo no keda den pèrtá. Como ne? Okay. Ke men e deliberashon di kuantu buelta kampionato ta bai bira, kuen struktura di kampionato ku lo mester bai ta, esei a keda kologá un ratu despues di e reunion ei. Ta tin miembronan ku a pasa ampliamente den asuntu di jaarrekening i tur eseinan, i gastunan ku Febeko ta tin unda por skaf aki, skaf aya, pero práktikamente e ta birando un kos basta difísil. Ok. Por último, tin e, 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 e torneo di Caribbean Cup, e di tres edishon ku supuestamente tin ku bai tuma lugá na Kòrsou. Mi pregunta ta kon ekiponan ta mirando, so nos a mira ku ya esaki a wòrdu di skuif awor aki tambe pa yüni, si mi no ta erá, pa yüni pa yüli, entre yüni pa yüli. E ta e ta bai tin un influencia riba ki dia campeonato por cuminsa of con ta bai hacié. So dado momento cu campeonato cuminsa prome cu ne lo mester bai tin un pausa of mester warda e torneo ta tuma lugar pa despues cuminsa campeonato. Con ekiponan ta mirando esaki? Bon, pa cuminsa Febeco a bin cu un proposicion di campeonato lo a cuminsa juli. Anto den kuadro ei e torneo ku kabe, si mi no ta ekiboká, mester a tuma lugá i konkluí promé ku e kampeonato ofisial sigui. Pero atrobe bo mes sa e situashon di pandemia ku nos den dje, kiko por, kiko no por, kua reglanan di seguridat den e kuadro ei, bo no por bisa. E kampeonato ta pendiente ainda, segun mi por a komprondé, pa tuma lugá bou di ouspisio di Kokabe. Nos ta, Kòrsou ta host e. Den e kuadro ei mi a komprendé ku Febeko su gastunan ta hopi minimal. Pa e preokupashon tambe ku ta tin en prinsipio serka miembronan ku kon bin no por organisá kampionato di Kòrsou manera nos ta deseá, anto tin Kokabe si, pero e gastunan ta Kokabe ta take care di nan. También esei lo no mes un problema. I nos ta pro e kampionato ei sigur. So mi ta kere ta esei ta e tipo di kampionatonan pa kuminsá ku nos beisbòl di Kòrsou tin ku bolbe mara na dje i partisipá na dje. pa bo trese e bida bek internashonal di beisbòl lokal manera nos ke. Bo komprendé? Juist. Kon kabe Panamerikano, Sentroamerikano, manera nos tabata partisipá ántes, eseinan nos tabata ta partisipá fast den dje, anto ku bon resultado na vários okashon den pasado tambe. Alright. Awel bon Fali, masha masha danki mes, danki di a aseptá nos invitashon. Nos ta spera ku ya despues ku mirando kon kosnan desaroyá nos por konta ku bo ku bo por duna nos i nos siguidónan tambe mas informashon tokante di nos beisbòl lokal. Clendon un bia mas, danki pa e oportunidat. Na abo, Remy, Amil, Leo, na bosan tambe i semper bai den futuro lo mi ta na disposishon kualker informashon, kualker datos, nos lo por kombersá. Bon, danki men. Thanks. Danki. Bon bon. Bon. Danki. Esei tabata Fali Girigori, representante den direktiva di Santa Rosa di Santa Rosa Indians. Interesante tòg kon kosnan ta pintando awor aki. Sí. Ma mira, ma wak kon ta bay sigui ku e bay bin entre Febeco i e teamnan. Nan por yega trobe. Tur hende ke mira un kampeonato, Febeco tambe skucha teamnan. Nan, nan tur dos yega na un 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 desishon final, Kompromiso. un kompromiso, sí. Pa pa wak kon ta bay sigui. Bon, e siman aki tambe nos a tuma kontakto ku otro pelotero di hoofdklasse. Tambe nos ta bai hoofdklasse, Hoofddorp Pioneers, kual ta Randolph Oduber. Nos ta bai tuma kontakto kuné mesora aki. Bueno, manera Remy a bisa nos tin un di e ex profesionalnan, ami ta yama nan tur lokal, di Aruba, Randolph Oduber, un homo grandi ku a profilá den gran forma ku vooral pa ku selekshon di Reino Hulandes den diferente torneonan grandi ku ta tin. Nos ta papiando kinan di Randolph Oduber. Randolph, Di bo parti of di mi parti bon bini den e programa di Base Yen. Un bo saludo na e pueblo den Reino. Bon, en prome lugar danki, danki pa oportunidad pa bin na bosnan programa, podcast, mi ta mi ta mi ta wak hopi biaha, ta pasa dor e dje ke koni, e tremendo programa, dus ke felicita bosnan pa bosnan programa, keda ke bon trabou. Y sigur sigur un saludos, un abrazo grandi pa Reino, Aruba, Corsou, Sint Maarten, Bonaire, Hulanda. So sigur sigur un saludo grandi di mi parti tambe. Dan, danki pa a acepta nos invitacion tambe, Randolph. Na primer lugar nos ta nos ta kier a sa Un konta nos un tiki den kòrtiku kon bo a eksperensiá e bida komo un un hungadó di beisbòl profeshonal. Bon, e bida di un profeshonal, ya, mi ta kere no ta fásil. Hopi hende no ta kere te ora ku nan bib'el, spesialmente parti di minor league. E parti minor league no ta un parti fásil, pasobra E salario bo sa ku tur e koni no ta nada di gaba i no ta tur ora bo tin un bon luga di keda ke men pero na final di dia bo tin un meta i e meta ta pa bo yega Major League i si ta esei bo tin ku pasa dor e dje pa bo por yega Major League mi ta kere bo sa e eksperensia ta un eksperensia bo sa ku mi no por konta ta un eksperensia inkreibel di mi parti ku bo sa el a yuda mi bira fuerte Físicamente y mentalmente. E tabata dushi, bo sa duru, bo ta un otro dia bo ta haciendo loke bo stima, pero cu e tabata fácil sigur cu no. Pero dushi si. Na momento cu bo ta ta den firma, bo ta bo ta tin un idolo, bo ta tin un hungadó cu semper bo ta admira? Sí, mi ta kere semper na chikito, mi ta kere si mi bisa esaki tur hende lo sa caba. Na chikito mi tabata wak TBS. Kora Canal 19. Atlanta Braves. Andrew. Andrew Jones e tabata un dje esnan ku semper bo ta ta wak riba dje. Sí, sí, semper mi ta wak Andrew, mi ta semper nan weganan ta online of riba televishon temponan ya. I ami, mi mama tabata fanátiko grandi Atlanta, mi tata tabata Yankees, e awe ta Yankees. Pero mi mama ta Atlanta pa semper. Aparte, aparte ku bo karera pa ku afiliashonnan di Major League Baseball a terminá, bo a logra di di hunga algun aña den Liga Independiente ku ekipo di, òf un par di aña sigur ku ekipo di Lincoln Saltdogs, bo ta mina bo ta tin Curt Smith, Shairon Martes i Dashenko Ricardo. Konta nos un tiki di e eksperensia hungando ku Algun, mi por bisa bon amigunan, paso boso aparte ku boso a topa boso boso a topa otro bèk den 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 selekshon di Reino, tòg hungadónan ku bo bisa lokal ku bo por papia papiamentu kuné. Ke meni duna nos kon kon a bai e tempunan ei ku bo ku bo hunga huntu ku e tres yu di Kòrsounan ei? Bon, na promé mi ta kere e ta un bendishon paso bo sa bo no ta Haya oportunidat ei hopi ku bo tin tres kompañero den bo tim ku ta di bo mesun region, di mes di mesun reino, papia bo mesun lenguahe, ta komprondé otro hopi bon. Ke pa bo haya oportunidat ei den e bida di beisbòl di di beisbòl no ta fásil i no ta pasa hopi. I mi ta kere te ku nos haya oportunidat ei nos a bira manera un famia pasobra nos ta leu di kas, bo sa pa lunanan largo Bo nos ta pasa den bon i pasa den malo i semper nos ta ei huntu ku otro. I te te dia di awe mi ta kere nos ta papia ku otro. Nos tin nos mesun grupo riba WhatsApp ku konstantemente nos ta wak kontak ku otro. Dus mi ta kere nos ta ègt bira un famia huntu i pa logra karga otro den bon i malo ta ta hopi importante. I e gainan ta gainan ku bo sa nos ta nos nos sa kiko ta kome i bebe di e deporte i eksperensia ku Lincoln tabata un eksperensia inolvidabel ma e no tabata fásil so e season bo ta hunga shen wega den shen dies dia te men tur tur dia bo ta on it bo ta hungando tur dia kabi hunga subi bus Bo tin ku kore por ta djes 12 ora pa bo yega e next stad ku bo tin hunga e next dia. Anto tin bia bo no ta ni bai hotel pasobra nos ta yega lat i mester bai direktamente veld. Pasobra por ta check in di hotel ta tres or kuater or dja tardi ta net ora ku nos mester bai veld kaba. Ke men bo por bo ya bo sa kon duro e shen dia ni ta. Anto si bo kohe djes dia liber den e shen nei Por ta tres ta por ta dos dia liber pa luna. Era un de dianan ta dianan ku bo tin ku travel. Bijvoorbeeld si nos bai Canada ta diesinco ora ke men no por bia nos ta sali anochi prome kaba. Ke men si ta un dia liber bo dia liber a kaba ke men e ora resta bo un dia liber so. Den full un luna ke men ta un e parti ei ta un parti basta duro. I e liga bo ta haya tur e gainan bo sa ku awor release ku ta buskando un otro oportunidat. E liga ta fásil. Bo sa bo no tin masha scout report paso por taba face un pitcher awe, otro siman e pitcher ei por ta un tema paso nan ta release hende pa dia ke men no tin un amount kuantu hende por release ke men e business ta ami ta bisa e pio ku ku Minor League Baseball. Sí. Yeah, Major League. Pasobra bo nos manera nos mes, mi ta kòrda nos a yega tres un pitcher pa un dia. E gai a tira un wega, despues wega release. E no ta fácil, bo ta boy presión tur dia. No, boy presión bo ta hungando bala ei prácticamente. Sí, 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 correcto. Ke men, pero experiencia ku ta bon. I mi ta kere nos tur hunto ta ta karga otro dia den dia afó. Dus esei a yuda hopi, sigur ku si. Awor Randolph, bo tin un funshon tambe den e organo mas alto di beisbòl internashonal ku ta World Baseball and Softball Confederation. Bo por splika nos kiko e e e e trabou e kiko e trabou ta nifiká anto kon kon bo a logra yega einan? Bon, pro kon a logra yega enanan mi ta kòrda si mi no ta erá nos tabata durante season na Merka ku nos a haña un email ku WBSC ta buskando representantenan. Promé na promé lugá mi no a ègt wòri pasobra mi mi djis ah no mi ta wòri ki koi. Despues nos a nos a haña un reminder. Anto mi di, bo sa kiko na mi wak? ke ta tòg, anto mi wak ku ta, bo sa bo ta bira representante di hungadó ke koni, pero ainda e no a ègt trèk mi an. Pero mi di, bo sa, mi manda mi informashon aden, mi ta kòrda mi a laga mi ruman skibi un karta pa mi, el a skibi un un nèchi karta, mi a manda mi kon aden. Anto despues, pari siman, pari luna nan ta message mi òf email mi bisa mi pa mi a bira un parti di WBSC i mi a bira representante di hungadó. Dus ya na e momento ei bo sa ta algo ta algo great pa mi tòg pasobra mi ta den e federashon ku ta representá e e torneonan internashonal. Dus i mi ta representá tur hungadó durante torneo. Si persona ta presente si e hungadónan tin algo ku por ta no ta bayendo bon, ami ta esun ku nan por kontak mi i ami ta kontak e board. E board membersnan pa si algo mester bai fo'i man. E ora bo sa e kontak ta mas serka ku en bes di kontak e president di WBSC nan por kontak ami i ami por bai direktamente na e president. Dus asina kon asina i ya mi tin mi e parti bon ta ku den e board mi mag di bisa algo tambe. Dus si mi ta pensa ku algo no ta Bo korekto opinion, mi bo mag. komentario ta konta. Sea korekto i mi opinion ta konta den meetingnan i e president ta bisa mi bon kla ku dor ku mi ta un hungadó i mi ta aktivo mi ta mas serka ku e hungadónan dus mi opinion ta hopi importante pa nan. Dus nan si mi bisa algo nan ta tum'é na serio i mi no por gaña basta bia mi a vosevera mi opinion i i nan a nan a kere den dje i nan a skucha mi dus A esei mi mira ta kere ta hopi importante. si. No, hopi great, hopi great, Randolph. Um, awor aki bo ta na Hulanda, bo a disidí di join e ekipo di Hoofddorp Pioneers. Bo tin bo promé weekend tras di lomba, kon a bai? Bon, promé weekend a bai bon. Nos a nos a nos a sali hunga ku Amsterdam. Djaweps awa kai, ke nan a kanselá e wega. Djabièrnè tambe, nos a hunga ayera i awe. I mañana nos ta bin un wega mas. Djasabra nos a pèrdè, awe nos a gana. Wega nan bai bon. Den ta promé promé series ke mi wega nan bai bon tur dos wega, ma mi ta sinti ku mi a hunga bon, dal hit den tur dos wega. Dus mi ta kere un bon komienso. E team Hoofddorp ta mustra nos ta mustra bon. E gainan ta hopi energia. Mi ta kere ku e manager Gario, Mervin Gario ta ta hasiendo hopi bon trabou. Mi respet petje af na su persona. E ta hasiendo hopi mes pa e team. Ke men petje af p'e i mi ta kere ku tur koba e bon mi ta kere Hoofddorp lo lo duna un bon resultado den aki. Pa bo mes personalmente, ya e ta, na e no ta un liga nobo nobo pa bo, pero kon bo mes ta mira awor aki pa bo por bai kai den bo drive bek? Bo bo ta sinti bo bo preparashon ta kla kaba òf bo ta sinti bo mester den un periodo di ahuste pa bo por bisa manera ya awor mi ta sinti mi ku mi por perform manera mester ta òf manera mi ke? Sí, ora mi ta kere mi parti training na Aruba a bai hopi bon. Mi ta kere Eugene Kingsale ta yuda nos super mes. Mi ta kere un danki na su persona tambe ku ta yuda nos ku nos preparashonnan i lokual ku nos mester. Dus mi ta kere parti preparashon mi ta full kla. Semper ora un season start bo sa bo tin ku kai den e drive tòg wèl. Bo timing bo sa bo e ta un drive bo ta kai den dje. I mi ta kere esei stap per stap, mas wega mi hunga, mas mas den e drive mi ta kai, pero e parti preparashon mi ta sinti ku mi ta ful kla. Dus esei mi no tin duda den djele, ta djis e drive pa den season esei ta lokual ku poko poko ta bo ta kai den dje. Ok, por ultimo Randolph, mi ta kere bo tin e muchanan hobennan ta ta skuchando bo, wak bo awor aki. Ki bo por bisa nan ku nan hasi nan tin e aspirashon tambe di di yega leu, sea di via di college, bayendo skol na Merka òf firma profeshonal. Ki bo por tin pa bisa nan pa lokual ta trata si nan ke ku un karera den beisbòl? Bon, mi conseho ta na prome lugar bo disciplina. Semper ma forsa riba esey, mi ta kere disciplina ta hiba bo hopi leu, hopi leu mes y duna, duna 100%. Duna 100% paso e wega aki no ta pa semper. Ke kada dia ku bo hunga ta un dia menos. Ke kada dia ku bo no duna bo 100 pa paso mañan bo por regrete. E bida profesional, e bida profesional, si por ta bo no a duna 100 awe, por ta mañan bo no ta haya oportunidad. Pasobra nos ta yama bo den oficina bisa bo, Pasobra kiko te aki? Ke mi ta kere mi mensahe ta semper duna 100, duna tur loke bo tin. Mi sa ku e ta un deporte ku ku ta di failure, ke men bo ta bai fail tur dia i bo ta bai succeed, pero bo ta bai fail mas ku bo succeed. I esei ta bai hasi bo un persona fuerte, no solamente parti beisbòl, pero den bo parti bida tambe. I dunando 100% den deporte aki, mi ta kere, mi ta ègt sigur ku bo lo siña bo mes ku den bo bida en general tambe bo ta bai duna 100%. Pasobra e deporte aki ta bai siña bo bon i malo i ora bo get comfortable den deporte aki, e deporte lo bisa bo, hey, take a step back. I men, Sigur, get sigur. Sigur, sigur. Randolph, masha masha I danki ke pa e tempo ku ba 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 Ah, promé ku pone promé nos ku na sera. podcast. Aha. Promé ku sera. Randolph, ta ki preshon boso a pone riba Amsterdam momento ku ta tin sinku eror den wega? Bo sa, bo ta friu, friu. Ta un poco friu ki banda, pero no, nos tin, nos tin ta, nos tin tin hopi energia y mi ta kere energia ei mes ta hinca, bo sa, e ta hinca un, un e ta hinca un diferente vibe den wega. Mi ta kere si nos por keda cu e bon energia, hopi cos ta pasa. Bon so. Bon. Esei so. Hermano, masha masha danki mes pa e tempo ku ba ba um, pone separá pa nos un rato aki. Um, kontento ku ba join nos un rato den base yen. Mi ta spera ku den futuro nos por keda konta ku bo riba kualke informashon, uh, uh, opinion uh, i tambe komentario riba uh, kualke momento di sea den kualke aspekto di beisbòl, sea na Hulanda òf uh, internashonal. Sí, sigur ku sí. Mi ta keda danki bosnan tambe pa e oportunidat aki i muestra ku kualke kos boso laga mi sa ku tempo i nos ta hasi kosnan posibel. Mi ta always here for you guys pa nos hubentud tambe semper i i ta mi mishon pa yuda nos nos muchanan pa yega unda nan ke yega den bida ke men. Danki sigur pa e oportunidat aki. Bon, danki Javier. Yeah, thanks. Thank you. Bon, Thank you. rustig. Esey tabata Randolph Oduber, e pelotero di Aruba cu manera nos a bisa caba a haci bon papel al ta cora Premier 12, e prome edicion di Premier 12. El a tin un tremendo papel, hasta el a sali como un dje miho hungadornan riba tereno pa e seleccion di Reino. Ke mende un tremendo hungador, lamentablemente e no logra yega Liga Grandi, pero sigur un mucha homber cu semper ta cla pa duna su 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 aporte, sea como entrevista, whatever, bo ta mira cu e lo hunga e bala manera ta papiando cu cu e amor necesario, e pasion. Anto ya bo bisa cu El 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 a logra biba un soño tòg komo profeshonal. Sí, sigur ku sí. Mi ta kòrda mi wak den primer tuerf inderdaad hungando. E ta Sandry Fili ta hunga tambe, pero no e su ídolo Andruw Jones manera el a bisa. Ya, pero na tur wak den beisbòl no tur hende ta logra yega MLB. No. Su soño pa yega, pero no tur hende ta yega. Pero el a biba su soño di profeshonal, anto wak el a sigui su karera. Anto Posiblemente bo lo hunga tambe pa na Olimpiada cual cu ta hopi hende tambe tin gana di hunga Olimpiada. Sigur sigur, sigur sigur. Bon, pa finalisa, manera mi tur siman mi ta puntra bosan, bosan serie di siman, ki bosan tin pa mi? E tin pari hopi serie bon. Hopi serie. Ami ta Atlanta, ami felis. Weekend aki. Si. Mi tambe tin Atlanta felis. Bon. Ki bo tin client? Ah, mi tin un lista largo aki. Mi tin Philadelphia, Milwaukee, mi tin Astros, Yankees, uh, Mets San Luis, um, Toronto, Oakland, Toronto, Houston, Ah, White Sox, Kansas City, Dodgers, Angels, San Diego, San Francisco. Tin un par di serie. I kesta siman ku ta bin aki nos ta ban kamp dilanti television. Sí, sí, sigur ku sí. Wak scroll wak baseball. Bon ya, bo sa bisa kasi tur serie tuma, nan mi wak. Mi ta kere, Ah, no, mi ta bro. kere Freeway No, bo- Series, mi ta kere Freeway Series tuma. Dodgers, Angels, mihó hungadó, Mike Trout, konta mihó picheo den MLB awor aki. Anto Sí. bo wak ta bira kipi awor aki. Bon, Sigur. nos a yega atrobe na un otro final di e, e edicion aki di Base Yen Podcast. Mi ta sugerí bosnan pa sigui skucha nos, like nos i share ku boso amigu i tambe si si tin algun sugerencia bosan bosan por tuma kontakto ku nos na Facebook page pa Falky òf nos mes Facebook page personal. Te otro siman ku Dios ke ruman. Bon. Otro siman. Ah, bon siman, hermano.